Deputadu sira iha Parlamentu Nasionál kestiona beibeik kona-ba irrigasaun iha munisípiu balun ne'ebé aat, hodi fó ameasa ba povu agrikultór sira la halo to'os ho natar. Kestaun ne'e fó sai husi deputadu bankada CNRT Patrocínio Fernandes liuhusi sesaun plenária Tersa ne'e. Utiliza para halo sira-nia natar, mas daudaun ne'e rai-henek tama hotu kedas iha irrigasaun nia laran ke la prejudika, labele fornese bee ba natar i époka ida-ne'e populasaun sira preokupa tebes tanba natar-na'in sira la konsege bele halo sira-nia natar. Nia dehan fiskalizasaun ne'ebé Komisaun D halo ne'e atu foti iha uma fukun ida-ne'e, nune'e governu bele fó atensaun. Hatán ba preokupasaun ne'e, Ministru Asuntu Parlamentár i Komunikasaun Sosiál, Francisco Jerónimo hateten, kestaun ka preokupasaun sira ne'ebé deputadu sira foti liga ho irrigasaun iha munisípiu balun ne'ebé aat, nia sei hato'o ba iha ministériu relevante hodi buka solusaun. Madalena Horta, STL News.